Hara musidɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon, assalamu alaikum. Min salmini on hoore teddungal. Hara no anndirɗon non, certes, hier, vous avez vu une vidéo parlant de cette maman qui est aveugle, que l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence avait rencontrée pour la première fois à la station de Petel. Voilà, nous, on partait pour une mission à Taïré, parce qu'à l'époque, on construisait une mosquée à Taïré. Donc, à travers, voilà, c'était à l'occasion d'une forte pluie. On était là à la station. J'ai eu la chance de la rencontrer, j'ai échangé avec la maman. Exactement, j'ai trouvé c'est une maman qui a vraiment besoin de l'assistance, qui a vraiment besoin de l'aide. Parce qu'elle était avec une fille qui a franchement 12 ans, malheureusement, qui n'a pas eu la chance d'être à l'école. Pendant que toutes les autres filles, hein, voilà, qui ont eu la chance d'être à l'école profitent très bien des cours. Donc, nous avons fait appel à nos partenaires et heureusement, les partenaires nous ont vraiment assistés. Elle s'est inscrite dans une école privée d'aujourd'hui. Tout va très bien, on dit Alhamdulillah. Alors, on continue de toute façon de vous montrer ces très belles images parce qu'on dit qu'un jour, celle que vous voyez en image, elle peut être une grande dame demain. Il se peut qu'elle soit ministre, il se peut qu'elle soit présidente même d'une nation, pourquoi pas la Guinée. Rien n'est impossible chez nous. Parce que si on voit un peu l'histoire de l'actuel président de la République, et je veux parler bien sûr du général Mamadi Doumbouya, on ne va pas dire que le président allait être aujourd'hui président. Donc rien n'est exclu. Hay min ma wonɗo ɗo, Allah no waawi waɗde lan janngo lanɗo aduna anndantaako piiji ɗi fof kodiri Allah musidɓe. Donc tant que ɗen yiɗi goɗɗo hattonjinɗo e ballal, hara on peut conjuguer le même verbe pour vraiment les assister. Donc, excusez-moi, s'il vous plaît. Donc, haray, encore une fois de plus, et ce matin encore, nous sommes là. On va marquer la pause. Haray, nous disons grand merci à Sista Mariam des États-Unis d'Amérique. Ce matin, j'ai échangé avec elle. Haray, il faut reconnaître que mo tawtano kadi e ɓe tammitinooɓe ɓe yummiraaɓe bumɓe wonɓe kon, wonɓe Labe. E ɗettuɗen ɗin ɗon buy naɓuɗen ka jaamiu. Haray ko anndingol musidɓe meɗen ɓe, Sista Mariam est devenue aussi partenaire à l'ONG. Parce que activité waɗɗo o, imo tawdaaka mbuuɗi makko, tawdaaka nden mujjo beregaaɗe. Haray ko anndintingol non, Sista Mariam, haray ko no haldirɗen non, haray en heɓaniiɓe ɗo saaku ɗiɗi maaro, saaku basalle, bidon nebban ture, nebban tiga, kañum e lobodiya. Haray ko teddugal e mooɗon e teddugal e partenaire ɓe fow. Donc haray, Nembiro on jaaraama. No hayfi, ɓay koy koy. Awa haray ñaamete Aysatu on ari e ñaamete muuɗum on nani. Haray Aysatu na yo yaltu ka lekkol. Tawi en heɓi julɓe Allah wonɓe tambitaade fii yo Aysatu janngu, accee o jannga. Accee o jannga. So yii hanki men arii ɗo, men holli wondema ɓay ka leydi wonɗon e waalude. Haray faali amen on, onon koye pay koye goroy ɗo, fof janoy koye ɗo. Je pense que c'est compliqué, hein. Il faut reconnaître. Kono ɗon anndi piiji gono ton, satta e julɓe ɓen haa, kono ɓay haray tigi tigi on geɗal mooɗon no gaa, haray piiji ɗin ko wontugol ɓaawo on ɗon. On anndi hannde nawnaare no waali, mayde no waali. Hannde si tawi wonii men arii ɗo ɓay meɗen yurmaa on, men ƴetti on ɗo, men naɓi on ka amen, wona min mi ƴetta mi naɓa on ka suudu. Allah dandu e waawi yawgol ɗo tun jooni, Allah ƴettita on ɗo ma ko woɗɗi e mum. Haray donc c'est, haray no compliqué ni men muraadu moƴƴuru, haray min heɓataa e ko min waawa fillagol. Surtout non piiji ɗin ɗi welaa fii hannde. Ko si tawi woni o jaɓuno yaaden, hara o waalaaki ka leydi. Ɗum le ne haray nulal makko yottino e amen hanki wondema haray dey kanko e biro makko ɓe wonday, haray biro makko tawi wonu gaaɗe. Haray problème alaa, haray joyi ɓay ko ɗum haray woni ko faalaa, ko ɗum kadi haray Allah woni ko muuyi, parce que piiji ɗi fof ko Allah. Si Allah no muuyani on jooni étage ɗo, Allah hokkay on étage sans problème. Donc haray weƴƴitee gatal ngal maa wudere nden ka leydi, waalo ɗon ɗon kene. Haray hewre ɗum ɗon jippi non barki ɗon. Haray men addi ñaametee Aysatu. Haray no ñewo o ñaametee mo adduɗen. Aduna ko sabu, laakara ko sabu. On yi'ataa ko on bumɓe. Aysatu yaay lekkol. O ñaametee jonnetaake goɗɗo ko ka kawtal yo defan on. Acca ɓe ka suudu. Ɓe kadi ka suudu ko homɓe? Ko ɓeyngu ɓiɗɗo mon on. Hay si tawi woni ɓiɗɗo mon on, o newnanaali men, o waɗaali faale amen on menen. Parce qu'il faut reconnaître, o waɗaali faale amen on few. Nas ɗon faltaade. Ɓay si tawi wonii no wanno faale amen on, tanki baggi ko o mari kon, ma on guutu bajjo mo mari ɗon. Ko kanko ƴettayno guutu on, jonna on, onon kamɓe ɓe waalo ka leydi, iyon no ɓe yi'ano moƴƴere Allah nden janngo. Kono ɓay piiji ɗin fow, kono Allah muydu o. Donc, haray, de toute façon, jooni, o ñaametee ɗo, mi faanu taw ko gaaji o. Haray ko on ƴettu ñaametee on, jonnon jiwo. O defa. O defana on, o ɓamana on. Ñaamo. Aysatu si wii ka lekkol no woodi ko ñaama. Hino ɗo petit déjeuner, Aïssatou on fow. Haray ko woni heɓaaki ɗo woo, ko coggu bireedi. Haray min kadi ber ko mi waawata kon, si Allah jaɓi mi humpondira e Aïssatou. En addi ɗo kilo 2 sukkar, ɓira ari ɗo, mayonnaise ari, beurre ari, nani? Aïssatou, o yara kay ko nani? An kadi ɲande goo a waaway a jannga jannde maa nde, wona lanɗo, hara an kadi a tampike miskinaaɓe goo, nani? A jaɓi? Wakkiloɗaa janngal, tottima mi jeejima, nani? Ko dankorɗaa non, miɗo anndi noppi wun gootu. O waawataa faɗude fof ko annabi. Min ben an haa hannde, selon les informations que j'ai prises auprès de mes parents, papa naatuno lekkol ɓe yaltini, Qur'an rek ɓe heɓi chance janngude. Parce que o tawi biro maɓɓe nawni. Kono biro maɓɓe duwani no ɓe lanndo ko o woni e nder aduna o tippa hen ka maɓɓe o yetta ɓe. Alaa le mo anndaa ɓen. Ɓe heɓaali go chance janngol lekkol. Kono alaa lanɗo tippo hôpital o yottaka boutique maɓɓe. Ko barki jeyaa. Donc miɗo anndi Aïssatou mi yiɗaali mo goɗɗum. Kono teddungal ngal mi yiɗi ngal neene makko. Ko sabu ɗum waɗi hammi ɓadii ɓe yummiraaɓe. O wikkotaako ɓe ɓay ko ɓe bonɓe. O bugotaako neene makko. Jiwun to so kunni wonno jeyi. Kono o ɗoway neene makko. O ñiɗɗetaake neene makko. Himo yurmini biro makko. Allah waɗay barki e makko. Si Allah waɗaali Aïssatou lanɗo, Allah okkoray mo dewgal ngal aduna Allah ngal fof parta fii mo. Parce que ka ɓernde mum. Allah no okki mo needi. Tori kadi Allah, yo Allah vraiment jonnu mo chance o jannga, hara tout le monde va prendre l'exemple pour la fille là. En toute sincérité. Waɗi 12 ans, mo dankaade biro makko, ya, o waɓe fii ɓe heɓu ko ɓe ñaama, ça fait pitié. C'est pourquoi nous aussi, en tant que mère, en tant que président d'une organisation, on va se battre corps et âme pour que celle-là reste à l'école, pour qu'elle puisse faire ses études, Inch'Allah. En tout cas, merci à tous les partenaires de confiance qui nous soutiennent, hein. Merci, c'est une maman qui est aveugle. Sinon, donc, hanki même un partenaire m'a dit, Mariam, tu peux l'envoyer à l'hôpital. Mais ko yummiraaɓe tigi ni la wo opéré taake, je sais pas, mais nous, on a dit, de toute façon, on aura l'opportunité de l'envoyer un jour à l'hôpital, voir si possible de faire son traitement. Pour l'instant, ce que je veux vous dire, je vous prie humblement, Inch'Allah, vous me verrez demain ou après-demain, Inch'Allah, ou bien le lundi, vous me verrez le lundi à Fuguñeto. Ka maɓɓe, je veux vous montrer encore une fois plus, agrégat qu'on a kon. Ensemble, je vous invite de nous aider. On va construire deux chambres et salon pour la maman. Je pense que c'est la meilleure solution. Elle peut se calmer pour l'instant, peut se temporiser, mais pour nous, on va faire deux chambres et salon. On va construire pour Néné et on va construire pour Aïssatou, Inch'Allah. Si Néné yewti ka village ton, moi, je vais rester avec Aïssatou chez moi. Elle va rester avec mes enfants. Elle va faire ses études, Inch'Allah. Hara ɓiɗɗo maɓɓe goo wonɗo on ka Fulawa ton de, on ɗon arta e wona ka wonda yummiraaɓe ɓen ton.